Logi og Logi kemur honum fyrir Nikola Hansen reynir að taka niður og gerir það og Kristall með einhvern snúning Kári Árnason þarna og Halldór Smári og Kári með skotið inn í Skagamann og þetta lítur að vera aukaspyrna nei, ekkert á þetta Kári í færinu hann að dæma víti hérna hann að dæma vítaspyrnu á 93. Mínútu Helgi Mikael lét þetta fljóta og dæmir síðan hér víti Jóhannes Karl alveg brjálaður hér á liðalínni og skagamennir skilja ekkert í þessu við erum stödd hér á 94. Mínútu Nikolai Hansen og Hansen hann skorar af öryggi og að tryggja víkingunum hér öll stíðin í víkinni á þessari leiktíð markahæsti